I, Mwenda Thiribi. Eraga Kiriam Josephine. Yusuf Daud Adan. Do confirm that I have read and understood the Leadership and Integrity Act number 19 of 2012. And committed to abide by the General Leadership and Integrity Code as set out under Part 2 of the Act. So help me God. So help me God. So help me God. Ni kiri kiatho gia gwikira kirore ngwataniro gatigati ka maminista ba thirikari ya kaunti ya Isiolo na a kiama ya kurua na urii bwa ngukumo kia EACC, na aria bombire kwithirwa bakinyua muuma gwa kuruta ngugi na gweru gutari kwendera kana urii bwa ngukumo. Akiaria, mutongeria wa mantu megie mitugo kiri kiama giku kia EACC twe Eric Ngumbi, ombite kwithirwa akithi na mbere na kuuga ubatu bwa gwikira kirore giku nikenda antu bomba kwithirwa bakiruta ngugi bura kwagirite. The rationale of signing the leadership and the integrity codes is to show commitment to the values and ideals that are enshrined under Chapter 6 of the Constitution. By signing those codes, state officers commit to serve public interest rather than private interest. By committing to those codes, public officers affirm their willingness to comply with the ethical standards that have been set out under the law as they discharge their public duties. Nwe munini wa mukariri giti gwa kiama kia EACC twe Sophia Lepuchirit, kinya gwe nombite kwithirwa akithi na mbere na kuuga ati gwikira kirore ngwataniro ino ti kumakia aruti ngugi ba thirikari, no indi nikenda bathingatira mitaratara ya watho bwa katiba buria bukwenda antu ba thirikari baruta ngugi. It is very good, it's better that you play your oversight role very nicely and you guide the ministries simply so that you can adhere to it. The form is not threatening you that we have evidence to take you to court. The form is simply telling you to adhere to the Leadership and Integrity Code. Simple. Taxpayers' money is taxpayers' money and it must be used prudently to benefit the community. That is all what we are asking you. If you abide by the Leadership and Integrity Act and make sure that you do your work the way it's supposed to be, then our work will also be easy. Nwe munini wa ngavana wa kaunti ya Isiolo wamwe na county secretary kinya bwe bombire kwithirwa bakithi na mbere na kuuria maminista babu bombe kuthingatira mantu maria baumba kwithirwa baginyua muuma iguru riamo, nikenda uthii na mbere bombe kwithirwa bukionekana a kaunti ya Isiolo. We are just not signing a document. We are signing a live document that in case that we do not follow it, it's going to be used against us. Let it be not an exercise in futility. Tuwe watu ya kusema na kutenda. We have gained much, a lot from this workshop. If we go back to our various duty station, let's put it into practice. Kuma Isiolo, Mbita Nicholas Chabari.